Seo cuid go scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain inar air go hiantach le fear na hÉireann ag na cluichí Oilimpeacha i báras. Tá Ann Paulo Donovan sa táin agus bán búta ag an tríú cluichí Oilimpeacha, bhuair sé féin agus Fintan McCarthy a dara bán óir as a chéile sa rábhaíocht i báras. Bhí ábhar ceile san aréna le défáinsigh tús na seachtaine nuair a bhuair Daniel Whiffen ardhacha bán óir sa chomárta snámh saoirsiúla 800 méadar, agus nuair dair le ban chluichí Mona McSherry bán craoua áil sa snámh brulaí 100 méadar. Bhuain na rábhí Philip Doyle agus Darragh Lynch bán craoua maid an Dardín, agus ba bán craoua ar a laid ag Kelly Harrington sa Darndáiliocht, ba siad thread sa bhálta leathcheannis sa sair. An seo an éireann ba lá mór an dúna agus gail agus céirí ag tuairt sair a chéile ag cluiche ceannis chríomh fell na man. Ba Darragh Canéide agus Martin O'Keefe ag scríomh dún Riveray agus ba Tuairisc ag an glutha mór i Barca Chrócaí. I gcuirsaí idirnáisiúnta tá imníán go scafaí an cogas a bheán éair níos leithne tar éis de Israel ceannar Hamas Ismail Haniyeh a bharú san Iorán ar rinne seachtaine. Mariach Haniyeh in ionsaíon éir agus dúirt ard cheannaire na hIoránna Ayatollah Ali Khamenei go raibh sé de dhúlgus ar Teherán díolta sa bhaint amach as an marú tuisgur san Iorán a rinnecha. Bhíon chéad alt againn an teachtain seo is sráalt le ban a bhain na Palestíne faoi eisir máthair in Amsir Chogaí. Certar a daid an nua gúil bíán go níon faoi dochar maiall ar asfar seirbhísí Gaeilge sa chóir sláinte. Certar sa taide a fhaitíos san Irish Medical Journal, gúil sé solar chomá go bhéad faoi dochar dhéanana dothar maiall ar asfar seirbhísí Gaeilge sa ticiachtrucht agus sa ticólaíocht. Tá sin a lug agus níos mó ar Tuairisc.